So mo wngkha chini chajaknai manwi rok, or kwbangma tong naigidi, chicken rok jotono chwng select rabaikha. Hello. No, tak phai. Sab sab tong. Dara song phaio. Bo dara? Gari. Dara song bro phaijak. Jotono chini je team rok phaijak borok, chini je friends rok, hingke yango borok kwbang mang tongkha, full pura full. Naidi, non ta kisa phunukgano do, mane o jagani hai. Oh, uma, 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 rwngmani, uma. Good morning everyone. Tomni hingke tini nokno puila o ani vlog lamsok phio. Haino hai. Hingke tabuk phungni 7:30 baji tongo. Hingke tabuk ani vlog start ma khaikha tomni hingke tini picnic ni vlog. Hingke nok nai tongdi. Mwkhang bo sujak ang direct phungo bachawi se vlog khaimani ba. Aswk din ni vlog khaijak ya. Hingke tabuk chwng picnic bagwi joto reyango manwi carry khai tonglaio, songwi tonglaio, mane jotono da. Hingke ko nokno phunukgano do songma rok phunuknai. Hingke ta song song tonglaio rok, hingke nokno phunukgano. Borthani. Tugunai. Hingke tabuk ang to mwkhang sujak ko, mwkhang oily oily wng tongkha, nok nugwi mankha na. Hingke ready wngwi direct nok malai do, aswk kok kwbang saya. Hingke ready wngwi malainai. Hingke jotono borok phaijak mangno. Hingke direct montang thangwi phunuknai, hingke swkang mamui mumbai phunuknai do, hingke nong naitongni vlog no. Hingke aswk kok kwbang saya, hingke tak fresh tong gana. Hingke nongno songma kisa phunuk gana, songmani nong naitongni do, mokho mwnai tak thani khe mwnai edon. Hingke songma nong phunuk gana kisa, nong nai naidi vlog no, plain sim paithak jora. So vlog ni skip ta khai do, nong songma phunuk, songma khe nai naidi. Chalo. Okay. Tini picnic ni bagwi no song tonglaio, but norno jaga sai do, nor guess guess khaidi. No nukha seman thangmano, chwng bo jaga picnic thanai. Hingke moto dara, hingko, hingke iko mo oro hingke rice, hingke oro hingke chicken, iko omo khe chicken, or chicken tongnai, song tongo ta musung yako. Hingke yango tongo mission chong rok, mwnai joto mwnai songmang chwng oro, edon chong rok tongbaio. Aswk mung to mention khailiya. Kwbang borok ba, hingke oro khe chicken, nono mwnwi phunukgano do, naitongdi vlog no, pura sing paithak jora. Yango tong mane ang. Members ta, hingke. Hingke oro khe rice da kol tongo, hingke di. Wah. Dara. Mai mo khe mono mono saimaliya mo mai le. Munjak se bwlaha. Musuk mungkha bo. Aswk mungkha bo. Hingke yango tongo. Mission. Mission Mangal. Pro player. Pro player. Hingke Free Fire de game tam thung tok. Hingke song lai tongmani, taha bono muhi kolma tongkha, ang theng kol yak sajak ani bo. Pura yok suka yak, man. Hingke mo chicken chini, nai di guys. Hingke mon chini muita chicken. Oro tok mang ni namani, yang ko dara kol tongo. Aswk kosto wng yak pa nok saimana, mui kwbang kolnai rok saimana. Aswk kosto kwma kol, kol kathi bo chikon diya singke ba. Nai di, mon chini. 3 hours later. So, tabuk hingke chwng thanglai sinai, jotono, jotono manwi carry khaibai kha, hingke tak chwng just ongkhornai simi tong sio. Chwng naitong vlog do, hingke sal bo kaham nung no, obviously, tamni hingke winter season to sal kaham nung tong. Hingke tabuk thangnai, naidi. So, nok naitongni vlog no plan sing paithak jora. Chwng tabuk simi direct thangsinai scooty, yang scooty tongo, bike tongo. Jotono bike kaisa kha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, satta bike. Hingke, chwng thanglainai, naitongdi. Aswk kok kwbang saliya, direct thangwi malai phunukno, lama rok kisa thangdi, lama rok o jani view kaham kaham do. Hingke thangwi phunukgano, hingke lama rok kisa khe thano, aswk vlog log riya, naitongdi vlog no, plan pai jora. Chalo, chalte. Naidi ko, yango tong dara tongo, mwnai tongo. Yango dara phaijak, hai hindi. Kisa hai hindi de. Hey, dara. गजब बेइज्जती है। Hai hindi de. Hingke dara tongo, kwbang borok tong. Hi say all. Hi hindi. Mo hingka hingke hero. Picnic ni hero. Hingke yang tongo jotono borok. Mwnai song rok. Hai hindi kisa. Wah, bini hair color ni style ni gidi. Iko jotono borok jotono thangnai mang ta, borok jotono thangnai mang. Hingke jotono bike bo tongbaio. Hingke ta chwng ang khe dara bai kani scooty o. Hingke twi rok jotono carry khaijak. O chajaknai manwi rok jotono carry khaijak. Eko oro bo tongbaio. On da si dara bising phai. Twi rok oro. Kwlai khe ses rok. Chapri rok. So tabuk hwnkhe ang phai sobaikha Montango, nog nugwi mankha na. Aswk borok kwbangma, mane pura full, oro space kwrwikha jaga. Gari gari mang tongsio, nokno phunukgwi tabuk, tabuk Montang phai sobaijak hwnkhe. Yango to tongo, dara song borok phaijak. Jotono chini je team rok phaijak borok, chini je friends rok hwnkhe. Yango borok kwbangma tongkha, full pura full. Naidi, nono kisa phunukgwi do, mane o jagani bahai hwnkhe chwng bisingo thas thangmaya ko. Oro no kwchaima tongkha, hwnkhe chini bike rok bathakjak, hwnkhe oro kwchaima tongkha naidi. Nono phunukgano, bwswk borok bang bang ya. I naidi. Mo jotono Montang phainai rok mang. Naidi yang borok kwbangma. I ayang joto full pura full. Selep kwrwi. Naidi. Joto gari mang pura full full. Montangni borok mang. Mane aswk khe selep kwrwikha guys. Hwnkhe kok kwbang sayawi direct bisingo habwi no phunukgano do. Naitongdi vlog puleng spai jora hwnkhe. Tabuk bisingo thangnai, bisingo thangwi chini manwi rok to oro tongkho, manwi rok bo tujak no. Hwnkhe bisingo thangwi phunuksuwano, kok sanani time maya aswk khe borok kwbangma. Sanani time se manliya aswk khe borok kwbang. So no naitongdi vlog puleng spai jora thangwi jermal. Borok phaisukha. ओ जा। हाय। कब आया? अभी आया क्या? Happy new year. कैसे हो? मैं बहुत मेरे ब्लॉग पे हाय बोल दो। कब, मतलब, आज प्लानिंग था, कब, कौन कौन, सागर नहीं आया क्या? हाँ, सागर भी आया है। कहाँ पर, सामने है क्या? हाँ, सामने। रास्ते पे कुछ प्रॉब्लम हुआ आने के टाइम पे? नहीं, नहीं, पूरा रास्ता अच्छा है। और advance happy new year. Advance happy new year. हाँ, ठीक है फिर, bye. No, tata phai. Sab sab tong. Dara song phaio. Bo dara? Gari bai. Bo dara? Town ni. Oh, ba. Nagiri ko, mo ko to bini dol. Come on, come on. Hai, hindi kisa do. Hi. Hingke bahai ma tong sagari Montang phai. Belai no excited, kaham ma. Excited na. Di, jotono, ai bahai ke sagari Montang phai. Ha? Experience. Ha? Kono experience kwrwi. Experience bai sade kulo. Experience pasa. Bed cover su sengke. Ko chini twi rok oro. Mo ko paijak. Hingke mo khe chini chajaknai manwi rok ko. Dara mo chicken to mai tu na. Dara mukhi borsa. Mukhi borsa. Bed cover se bon lai jang. So tabuk hingke to chwng chanani bagwi jotono mairok khulaijak, hingke jami rok bo ralaikha, hingke jotono chana bagwi achuk laikha chwng, aswk hachalni phaimani mairok bo khulaikha, hingke mo khuluk phunukgana, iko mo wngkha chicken chwng songtongmani, ang no songo, hingke chicken bahai bo wngkha saimali, but somchani hingke thokmai ma chao, hingke mo khe dara, bo khe buino glass bagwi tongo, tamoni hingke chwng tabuk Sprite nwngnai, hingke naidi iko chini mairok pura ready wngjak, salad rok rijak jotono. Proper ready wngjak tak chwlani simi si. Iko mo hwnkhe Anju, mo hwnkhe Dara Sotto, Hwnkhe mo hwnkhe mane Edon, mo khe Prakash ji, hwnkhe ani nephew rok mang se oro, ani mama rok, ani jotono ani manai song rok mang. Hwnkhe tak chwng mai khurjak, tak chwng changnai. Chabai khe norok bai teisa malai tongo do, haino hai. Hwnkhe chabai khe chwng dai belai sinai, chabai no tei malai nw. Tabuk hwnkhe chwng mountain bising hapnai, final phai sokphaikha. Mountain go hwnkhe tabuk bisingo hapnai nang phunuknai do, bisingo enter khaima rok hwnkhe. Naidi ko, bwswk borok bang, tamni hwnkhe tabuk to. Haske borok kwbang kwbang, ba, selep kwrwikha. Tabuk hwnkhe ko bisingo haplaikha chwng, borok to black tonglaio, ang khe shirt change khaikha, phaiphuru white da, tak black chumma khe tamni hwnkhe photoshoot khaina bagwi black ma chumkha. Naidi borok bwswk bang, kwbangma borok guri tonglaio, sima borok malaikha aswk no oro phaiwi, kwbangma borok jotono tong belai tonglaio. Naidi yang ko, iko bai song malai mani, mongkha ani bai, o se borok chwng malai mani bo bai, kaham tong bai. Kaham nai khe mokhe khwi bwsa, mokhe to kumui ko. Gai mo wngkha gairing ko. Norok buini vlog o kwbang vlog o nukna, mo gairing tangjak hai montangni view tamo khe. Tei so tabuk to nono phunukha. Hwnkhe photo hwnkha hwnkhe Instagram o thangnai sidi, chini montangni photo rok Instagram o thangnai mano. Ang Insta ni bio riwani, description o, hwnkhe thangnai di. Hwnkhe amo oro hwnkha hwnkhe nong kaisa phunuknai do. No plastic food ko. Oro tongo naithok ti, hwnkhe oro wngkha yalwk ti. Wow! Hwnkhe yango tongo oro kormo ti ko. Kormo ti, yalwk ti, naithok ti. Ani phone bo charge kwrwikha, guys, nong je phone phunukha, hwnkhe aswk khe view naithogo, tai nok thanini musung musung khe sapan. So hello everyone, hwnkhe tabuk hwnkhe ang nogo sokphaijak, tabuk chwng phaite phaite sarik wng sangkha, tabuk 6:30 bai tongo, chwng nogo sokmani, hwnkhe phaima to 5:30 sokphaikha, hwnkhe tabuk nogo phai ang para phaijak, hwnkhe town laijak town thangliya, direct nogo tongkha, hwnkhe khana rogo town thangjagano, hwnkhe norokno ang vlog khaisi manliya phuru, aswk nongkha last vlog, hwnkhe mobile switch off wng thangkha, hwnkhe ba 1% tongmani abono video rok khaikhe vlog khaikha, hwnkhe paithangkha full ma bujak lai kaham khe, hwnkhe norok nai mankha na, nugwi mankha na, hwnkhe hope khaino naithokjak khana ani vlog, hwnkhe tini vlog aswkno, hwnkhe next vlog teisa malainai, norok tabuk phano ani channel no subscribe khe, hwnkhe please norok ani channel no please subscribe khai ridi, tei comment khe sadi tini vlog bahai wngkha, hwnkhe tini vlog aswkno, next vlog teisa malai tongo, vlog twi kwtal vlog tunai ang, hwnkhe aswkno khwna to New Year, hwnkhe bye bye, next vlog teisa malai tongo, bye bye.